Sa nichiúis, dúradh go raibh níos mó ná 6 billiún daoine ina gcónaí sa domhain seo, agus bí. Ach anois, tá an ráta déanra ag fás níos tapúla ná mar a riamh, agus margheall ar sin tá anois níos mó ná 7 billiún daoine ina gcónaí sa domhain seo. Meas tú cén fá? Fásan tíortha nó réigiún difriúla ag rátaí difriúla, agus feictear na céimeanna anseo i timthriail an déanra. Feiceadh sibh anseo ag céim a hain an chéad céim. Seo tír ar nós an étóp. Tá an ráta báis chomh ard is tá an ráta breithe. Sin margheall nach bhfuil an leighis go maith, agus má aon duine cinnt tin seans má go dheofa siad bás. Bíonn daoine ag gcuireadh an nach chuid páistí bheith acu le ara a thabhairt chun ferm nó fiú ara a thabhairt dóibh féin nuair atá siad sa seaníos. Níl airgid an le haidh pension ná tada ar a gcuí sin, so bíonn daoine ag brath ar a gcuid páistí le ara a thabhairt chomh. Níl an déanra ina iomláine ag fás sa chéim seo. Má bhogtar a raibh go dtí chéime dó, seo tír ar nós an phráisiúil, áit nach bhfuil forbartha go fóil, ach áit atá i mbéal forbartha, tá sé ar a meallach. Cé go bhfuil an ráta breithe ard, tá an ráta báis ag íoslú go sciobtí. Margheall ar sin tá an déanra ag fás go sciobtí freisin. Tá an ráta breithe ard margheall ar religiún. Is tír chatlachach í an phráisiúil, agus margheall ar sin ní bhíonn daoine ag gcuireadh coscíní mar shampla a úsáid. Ach tá an leighis go maith, so feictear an seo go bhfuil an ráta báis ag íoslú. Níl daoine ag fáil báis agus iad tin, rud a tharlaíonn an seo san étóp i céim a hain. Tar éis na blianta ag céim a dó, bogann tíortha a raibh go dtí céim a trí. Tá tíortha san Eorop ar nós an Rómán anois ag céim a trí. Bhí siad ag céim a dó ach tar éis blianta bogtar a raibh. Tá an ráta báis níos ísle ná mar a bhí a riamh, ach tá an ráta breithe fós ard. An fá go bhfuil sé fós ard ná b'fhéidir margheall ar cultúr. Is bra le daoine páistí bheith acu mar sin chuid den chultúr, so leanann siad roimh mar sin. Cad a tharlaíonn ná ardaíonn an ráta déanra an sciobtí. Tá an tír seo fós i mbéal forbartha, níl siad forbartha in iomlán go fóil. Tá muide in éireann ag céim a ceathair. An rud atá ag tarlú seo ná go bhfuil an ráta breithe agus an ráta báis ag measca lena chéile, ach ag ráta i bhfad níos ísle ná mar tarlú ag céim a hain. Cé go bhfuil daoine ag fáil báis, tá an leighis i bhfad fiabhsathe. Tá daoine ag marachtáil go dtí an seaníos. Ag an am céine tá tionchar fós ag an Eaglas Caitlicigh, agus tá tionchar aige sin ar a gcultúr. Bíonn níos mó páistí ag muintir na hÉireann ná muintir hasanna faoi láthair na hóra. Gan dabhtar bith tá sé sin margheall ar an Eaglas. Níl an Eaglas Caitlicach trom ná láidir is asanna, ach tá siad fós an éireann. Siad atá ag tarlú ná go bhfuil an ráta déanra i bhfad níos irde ná mar a bhí sé riamh. Agus tír forbartha go maith, tá siad ag céim a cúig. An rud atá ag tarlú an seo ná go bhfuil an ráta déanra anois ag dul in íseal. Tá an ráta bás níos irde ná an ráta breithe. Cén fá? Ní bhíonn daoine ag gcuireadh ach b'fhéidir páiste amháin a bheith acu. Tá siad ag gcuireadh slí bheithe maith a bheith acu in áit gasúir. Bíonn níos mó daoine ag fáil báis ná mar bhíonn daoine ag breith ar an domhain, agus margheall ar sin imíonn an ráta déanra níos ísle. Maidir le pyramidí déanra, déanann siad chuir síos ar cuasaí na tíre ar bhealach éisce le feiceáil.
Cén fá go bhfuil siad an? Margheall go bhfuil siad éisce le feiceáil cén chéim a bhfuil an tír sin ó thaobh forbartha de. Seo tír nach chfuil forbartha, agus an étóp atá i gceist. Feiceadh sibh an seo go bhfuil a lán gasar ag tíocht ar an saol, ach nach bhfuil siad ag marachtáil go dtí an seaníos. Tá de fáil bás an seo b'fhéidir margheall ar ochras nó ar chogadh, agus nuair a chritheann siad an seaníos, níl mór an daoine an. Tá na daoine seo ag breth ar anna chud gasar le ara a thuirtgóib nó ara a thuirt chun fearm. Fiú go dtí ís an déagóir níl na páistí seo ag marachtáil. Mar dúirt mé hana sin b'fhéidir margheall ar ochras. Tá an tír sin ag céim a hain sa timthriail. Seo anois tír atá forbartha. Feiceadh sibh go bhfuil a lán daoine ag marachtáil go dtí an seaníos, ach nach bhfuil mór an páistí ag na daoine seo. Tá na daoine seo sa lár atá b'fhéidir tríocha, ceathracha, 5 bliana d'aois, níl siad ag ghearradh páistí a bheith acu, agus margheall ar sin tá bun an phirimid, tá sé tánaí go leor, tá sé caol go leor. Ag an am céine, tá na daoine ag marachtáil go dtí an seaníos. Feiceadh sibh go bhfuil níos mó daoine ag 8 bliana d'aois ná mar atá ag idir 9 agus a 4. Tá an tír sin forbartha ag céim a 5, agus cúpla samplaí don na tíortha sin ná an ísiltír ná an ghearmáin. Seo pyramid déanra na hÉireann. Tá ard-tír hain simúil go leor. Tá muid ag marachtáil go dtí an seaníos ceart go leor, ach tá muid fós ag ghearradh gasar a bheith agan. Feadh an seo bhfuil an méid céine páistí is atá ag daoine le tríocha nó 4 bliana d'aois. Tá an aglis fós an láidir sa tír, agus fiú mar a déan tú chuig an affrann chuile seachtain, tá tionchar ag an aglis ar gúltúir, agus bíonn daoine ag ghearradh anna chuid páistí a bheith acu. Tá níos mó páistí ag gach maithir sa tír seo ná aon tír eile in Eorp faoi láthair. Margheall nach bhfuil an ráta báis níos mó ná an ráta brethe, tá muide in éireann ag céim a chathair. Tá muid forbartha go maith ach níl muid chomh forbartha is atá an ghearmáin ná an ísiltír.